Membru Parlamentu Nasionál husu ba polítiku na'in sira atu labele jeneraliza situasaun iha Naktuka. Kuarta-feira ne'e, Deputadu Natalino dos Santos hato'o kestaun ne'e relasiona ho problema militár Indonézia ne'ebé deskonfia la'o ain tama liu fronteira Naktuka, suku Bene-Ufe, sub-rejiaun Nitibe, RAEOA, foin lalais ne'e ne'ebé konsege halo pániku komunidade iha fatin refere. Nune'e deputadu husi bankada CNRT ne'e husu ba polítiku na'in sira labele jeneraliza demais situasaun ne'ebé akontese iha Naktuka ne'ebá, tanba na realidade situasaun la'o normál hela. Tanba ida-ne'e, ha'u husu para ita labele jeneraliza, liuliu polítiku sira labele jeneraliza demais situasaun Naktuka. Situasaun Naktuka ne'e buat ida ita haree ne'e interese nasionál, ne'e problema nasionál, ne'ebé ita-nia Estadu liuhusi ita-nia governu halo hela negosiasaun, prosesu la'o hela. I to'o agora. Tanba ida-ne'e maka ema, às vezes, sira jeneraliza. Ita haree katak iha fronteira ne'e, às vezes, ita-nia forsa sira, ou ita-nia polísia, UPF, ou tentara sira, sira amizade di'ak, sira bá mai, iha koordenasaun di'ak, sira, balu ita-nian bele bá laran, sira-nian mós bele mai, sira halo koordenasaun kapás. Maibé, às vezes, ema mak jeneraliza kuandu haree ona farda Amérika ona iha ita-nia fronteira, komesa halo jeneraliza dehan katak ida-ne'e ladún di'ak. Ba ha'u, halo hela akompañamentu ba prosesu ne'e. Hatene muito bem katak tantu iha Naktuka, tantu iha Batugade, tantu iha Motamasin, tantu iha Memo, iha fatin lulik ba iha Tilomar, situasaun la'o normál, tantu iha Oesilo, ne'e situasaun la'o normál, ita-nia polísia UPF sira ne'ebé mak destaka iha fronteira, i halo servisu normál hela. Tanba ida-ne'e, ha'u hakarak apela ba polítiku sira para labele jeneraliza demais situasaun ne'e, i situasaun kondusivu hela, ita-nia populasaun sira iha área fronteira, liuliu iha Citrana, suku Bene-Ufe, sira normál. Sira-nia problema maka ita seidauk, ho Indonézia seidauk deside. Antes ne'e, deputadu bankada Fretilin David Dias Ximenes Mandati informa, rai Naktuka pertense ba nasaun RDTL nian, tuir peskiza no fiskalizasaun Komisaun B Parlamentu Nasionál nian ne'ebé iha. Mandati mós husu ba governu tenke halo asaun ruma liga ho militár Indonézia tama liu iha fronteira Naktuka, tanba ne'e konsidera viola regra. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.